Bon tardi tur aki presente i bon bini na nos rueda di prensa djawe ku Prome Minister i danki pa bosan presensia na short notice ku nos a invita bosonan. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath kende lo bai elaborá riba e último desaroyonan relashoná ku deliberashonnan ku ta tumando lugá ku Hulanda. Nos ta keda na e tópiko aki awe shonnan i mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Bon, bon tardi, danki pa boso presencia. Mi ta ripiti berdad e aprecio cu bosan por a yega akinan na Forti riba un anuncio cortico y ta netamente pa nos duna un update riba e ultimo desaroyonan cu tin di haber cu e delegacionnan cu Hulanda y tambe bo bisa un follow up riba e briefing cu nos a duna djamars ultimo ey. Ta asina ey cu nos tabata pendiente pa un biahe pa Hulanda, ami, colega Minister Kenneth Gijsbertha, Suzy Camelia Römer, pa tin un combersacion cu Hulanda riba un posibel acuerdo di cooperacion cu ta sali for di nos groeistrategie, nos strategia di crecemento pa atende cu entre otro nos Desafionan pa lokual ta finansa públiko pero tambe kresementu ekonómiko, e modernisashon di nos aparato gubernamental i nos a añadí resientemente tambe e tema di desaroyo sosial. Ta asina ei, i manera mi a bisa bia pasá tambe ku pa basta tempu manera nos sa tin un konseho i tin un bo bisa un pensamentu di parti di CFT ku a despues For di aprel ultimo ei a bira un konseho direkshon di Konseho di Minister di Reino pa duna un asina mea aanwijzing òf un instrukshon pa lokual ta nos maneho finansiero. Esei mi por bisa awor aki na nòmber di gobièrnu i na pueblo di Kòrsou ku ta skuchando i mirando ku mientrastantu nos a risibí un konsepto di un bo bisa un intenshon Pa duna Gobièrnu di Kòrsou un aanwijzing. Esaki nos a risibiele algun dia pasá i komo e prosedura ta preskribí den lei tambe, mester duna espasio na Gobièrnu pa entregá su vishon riba esaki. Ku esaki nos por konkluí pues ku e intenshon di Konseho di Minister di Reino, Rijksministerraad, Ta pa trata e konsepto aki otro siman djabièrnè i komo tal awe den transkurso di dia nos a duna tambe nos reakshon riba esaki. Dikon mi ta menshoná esaki? No solamente komo ku esaki ta un último desaroyo pero pa motibu ku awor aki Bo bisa ta un echo ku tin un intenshon anto di gobièrnu di bo bisa Konseho di Minister di Reino pa bini ku un instrukshon i ku esaki no ta kuadra ku nos vishon en todo kaso i esfuersonan ku a bin ta hasi último tempunan bou di nos propio responsabilidat pa atendé ku nos situashon finansiero ku tambe nos intenshon pa yega na un akuerdo ku Hulanda ku nos nos ta mira ku e dosnan ei no ta kuadra ku otro. Pues, pa e motibu ei tambe nos a tuma un desishon ku nos no ta kontinuá ku e biahe pa Hulanda, esta e delegashon ku lo mei a enkabesá huntu ku Minister di Finansia i Minister di GMN no ta sigui pues otro siman i awor aki nos ta bai wak kon ta bai kontinuá ku e proseso di aanwijzing aki. Sinembargo, manera nos a bisa den nos reakshon tambe, nos a bini komo gobièrnu ta karga e responsabilidat pa atendé ku nos finansa. Ta algu ku naturalmente for di 2017 nos a heredá. Ta algu ku nos a bini, bo bisa, kontinuamente tambe splika i duna informashon na Parlamento i tambe CFT. I mirando bèk, nos a yega asta na palabrashonnan. Si nos ta kòrda, aña pasá na luna di òktober ta tin palabrashonnan ku nos a hasi ku CFT pa atendé ku entre otro financieel beheer òf trayektonan ku nos tin ku enkaminá pa atendé ku riesgonan, pero tambe pa nos paulatinamente yega na un maneho finansiero balansá i, bo por bisa, duradero di tal forma ku nos tin un finansa públiko sano. Esei, manera mi a bisa den mi último briefing, nos a kumpli kuné, Pero mirando tambe e situashon di nos ekonomia, mirando e impakto ku ketu bai nos ta konfrontando ku entre otro e situashon di Venezuela, pero tambe e desaroyo, e retraso sosial den nos komunidat, nos a bin ta indiká i nos a hasi esaki den un petishon formal na Konseho di Minister di Reino konforme artikel 25 di e Rijkswet pa haña espasio pa temporalmente no tin ku kumpli ku normanan finansiero, por ehèmpel pa tin un presupuesto balansá, ku nos mester tin espasio pa hasi invershonnan, hasi tur e tuma tur e bo bisa pasonan i hasi ahustenan struktural pa yega na un un bo bisa maneho finansiero stabil, kresementu ekonómiko, kreashon di empleo i bo bisa inbertí den nos infrastruktura sosial. I tambe, manera nos a bisa, nos a mira komo parti di e solushon tambe inbertí den nos aparato gubernamental i den nos empleadonan públiko. Pues, despues di esei, manera nos sa, CFT tambe a indiká ku nos lo no por kumpli ku e normanan finansiero, meskos ku nos a hasi den nos propio petishon. I e ora ei, awor aki, despues di e konseho di CFT ei, awor aki nos a haña di, bo bisa, gobièrnu di Hulanda ku nan minister, bo bisa, bon, den e kaso aki staatssecretaris di Relashonnan di Reino, ku ta señor Knops, ku e lo presentá otro siman un proposishon na Konseho di Minister di Reino pa bini ku un aanwijzing. Mi tin ku bisa si ku esaki ta un proposishon ke men di no ta ainda fiho kiko e desishon lo bira. P'esei tin espasio pa gobièrnu duna su reakshon ku nos a hasi awe i e resultado pues no ta definí ainda. Importante pa bisa esei, importante tambe pa nos kòrda tambe ku den e lei aki, E Konseho di Minister di Reino tin un espasio. Kimi ke men ku esei? Den terminonan hurídiko nan tin me un kan-bepaling ke men nan por disidí di duna un aanwijzing sí òf nò. I ta p'esei mes nos lo sigui kana nos kaminda, nos lo keda den kontakto ku Hulanda, nos lo keda boga pa diálogo apesar ku nos a skohe pa no bai Hulanda pa e delegacionnan den cuadro di e acuerdo cu nos kier a cera y tin un motibo p'esey. Y e motibo ta un motibo di principio. Pasobra na un banda nos a bin ta papia riba un colaboracion boluntario caminda manera nos a bisa Gobierno di Corsou lo a presenta su plan con e ta bai atende cu crecemento economico, maneho financiero etc. Hulanda e ora di su parti, manera nan a bisa tambe ta tin e boluntat pa duna un aporte, lo a indiká den akuerdo aki kiko e aporte lo a bira. Numa ku den Hulanda su vishon nan a mara esaki na un aanwijzing ku ta un instrukshon di Konseho Minister di Reino òf laga bisa un nivel mas altu di gobernashon si por yam'é asina ei, un instrukshon na gobièrnu di Kòrsou i nos nos ta mira Kon un akuerdo di kolaborashon boluntario ta kuadra ku un instrukshon a base di lei? I pa e motibu ei nos a bisa ku pa nos no tin sentido e ora pa sigui papia riba un posibel akuerdo, pero sinembargo nos ta sigui buska riba tur área manera nos a mira vários minister ta hasiendo den enseñansa, salubridat, etc. E kolaborashon ku partnernan den Reino, inkluso Hulanda. Pues otro siman, 14 di yüni, lo tin e Rijksministerraad kaminda nos ta spera, kaminda nos ta ferwagt ku e konsepto aki di e aanwijzing lo ta riba mesa i nos a manda nos vishon riba esaki. Pues nos tin ku prepará pa esaki. Sinembargo, manera nos a bisa bia pasá, nos tin nos plan. Nos tin nos plan ku ta derivá for di e groeistrategie, nos tin proyektonan, manehonan i leinan konkreto pa nos atendé i pa nos yega na un kresementu ekonómiko, fortalesé nos aparato gubernamental, inkluso e parti finansiero, i mi por bisa tambe ku resientemente gobièrnu a bin ta traha tambe riba un agenda sosial ku ta forma parti di e totalidat aki. I pues. Nos sigur sigur komo un pais outónomo, un pais ku ta karga su responsabilidat, ku ta lokual nos a spera tambe di tur yu di Kòrsou, meskos gobièrnu tin ku karga su responsabilidat i ta tuma tur e desafionan aki, pero tambe e ruta ku nos tin ku kana nos dilanti na serio i nos lo sigui kana kuné. I mi ta ripití manera nos a bisa, ku òf sin aanwijzing, ku òf sin ayudo di Hulanda, nos ta karga nos responsabilidat i nos lo sigui kana e kaminda aki. Ta importante pa na e momentunan aki nos konsolidá, pasobra gobièrnu naturalmente tin su tarea, pero pa nos logra stapnan grandi, manera mi a yam'é giant steps, nos mester hasi esaki huntu. Ke men nos ta sigui konta ku apoyo i sosten di nos partnernan sosial, pero bo bisa nos komunidat, nos sosiedat síviko kompleto. Por ehèmpel, mi por bisa un ehèmpel konkreto ku mi a haña un bishita resientemente di Monseñor Luis Seco ku tambe a bin duna un aporte na groeistrategie for di e base sosial di komunidat, kon nos por yega na un hustisia sosial, kon nos por fortalesé nos norma i balornan. I esaki gobièrnu ta keda habrí p'e semper i kuando nos lo por yega na palabrashonnan konkreto kon gobièrnu, Huntu ku boso, huntu ku pueblo di Kòrsou por sigui kana. I un bia mas, manera mi a bisa, apesar ku awor aki ta kla ku tin un proposishon pa un aanwijzing riba mesa ku lo ta manera ta indikashonnan riba agenda otro siman, ainda tin espasio. I dikon mi ta bisa esei? No solamente pasobra Konseho di Minister di Reino por disidí pa duna un aanwijzing òf nò, No solamente pasobra di nos banda porta ta habrí i nos ta konta ku di Hulanda tambe porta ta keda habrí, pero den kuadro di e responsabilidat di Reino nan tin un asina yamá waarborgfunctie. Nos a misa den añanan pasado kon esaki lo a manifestá, por ehèmpel na momentu ku pueblo di Kòrsou a eksigí ku e tin derechi di voto, a bini un maatregel pa segurá ku e derechi sagrado aki di pueblo di Kòrsou ta wòrdu salbaguardiá. Meskos nos ta kere i nos ta para riba manera konsekuentemente nos ta trese dilanti, nos no por keda wak sifra so. Nos no por keda wak kon manera e aanwijzing aki ta indiká ku mester balansá nos presupuesto 2019 den un tiru den un añ òf mester rekobrá défisitnan di pasado den tres añ kaminda na nos pareser i segun nos kalkulashonnan esaki simplemente no ta realístiko. Nos mester wak tambe e hende. Nos mester wak tambe kiko impakto ta di tal maneho di ousteridat di kòrta kòrta Riba e pueblo di Kòrsou kaminda nos tin gruponan ku n'e momentonan aki ta biba bou di preshon grandi i tin sierto gruponan, por ehèmpel e grupo di penshonado ku ta dependé di aov ta bira dia pa dia mas débil i dia pa dia mas grandi segun nos hendenan ta bibando mas largu. Esaki t'e echonan ku nos tambe a bisa ta forma parti di e totalidat, e kuadro mas grandi I Reino na nos parecer mester wak pa bienestar tambe. I pues, locual tin riba mesa awor aki segun nos no ta contribui na bienestar i tambe ta stroba desaroyo. Nos si ta scoge pa desaroyo i nos si ta scoge pa crecemento i p'esey nos ta sigui cana nos plan i nos ta spera den proximo dianan i sigur otro siman nos lo duna un relato tambe na nos Parlamento pasobra den cuadro di nos autonomia nos ta responsabilisa tambe na Parlamento cu ta representacion di Corsou. Y pa loke ta introduccion mi kier a tene pena. Danki señor Ministro. Prome cu mi habri e microfononan pa e ronda di pregunta, mi ke enfatisa cu nos no ta desvia awe for di e topico principal. Cada hende ta haña un solo pregunta i nos no ta papia si nos no tin e microfono. Respeta e otronan cu ta na palabra i scucha pa bo no tin cu ripiti pregunta di otro hende. Ken ta haña pregunta? Señor Cooper. Ben Pres, aunke hopi hende no ta di acuerdo, bo gabinete a hereda diferente cos. Por ehempel, e problema di refineria Isla, ceramento di costa, un ta cos cu par a ocasiona. E conecta hechonan ta. Nan a contribui cu awor aki nos tin mas problema. Un ta un bèrgwensa si bosnan haña un aanwijzing pa motibu di e kosnan ei, entre otro. Dikon no ta tuma e aanwijzing ei? Anto ohalá e yuda. Kimen di bosnan ta hasiendo un esfuerso. pa kibra boso garganta pa no haña e aanwijzing ei ku ta pone ami haña e sentimentu ku boso no kere riba boso CV. Pero si bo ta honesto ku bo mes, tin kos ku boso a heredá, ku boso no por evitá, ku ta kousa ku nos pais tin problema, tu mes e bino, mes mes. Si, danki pa e pregunta ei i mi ta kere ta na su lugá. Na promé lugá, atrobe p'esei mi a pinta e kuadro i e kaminda ku nos a bin ta kana. Nos mes a pidi pa espasio, nos mes a presentá nos plan kiko nos ke hasi ku e espasio ei, esta invertí den nos ekonomia, invertí den infrastruktura, enseñansa, etcetera. I pa ku esei nos a pidi espasio pa no kumpli ku Reino normanan temporalmente, pero tambe espasio pa por hasi finansa, fiansa pa nos por invertí. E parti ku nos a heredá ta bèrdat, pasobra ora e gobièrnu a yega, segun mi ta kòrda bon, ta tin un retraso kaba, esaki ta na mei 2017, un retraso kaba di kobransa di belasting riba nos presupuesto di mas o ménos 60 mion. Un di e puntonan tambe ku nos ta kòrda na e tempu ei, i lòs for di e diskushon ke ta hustifiká si òf nò, ku e fiansa ku nos a hasi na InselAir tambe di 33 mion nos mester a hink'é den nos presupuesto di 2017 den un tiru konforme konseho di CFT. I e, bo bisa, e kresementu òf no kresementu, inkrimping, di nos ekonomia tambe a sigui. Ke men di e tabata negatif 1% 2016, el a sigui krimp segun mi 1.8% atrobe na 2018 i tambe algu similar na 2017. I nos ta premirá tambe un krimp mas, si nada no kambia, den 2019. Ke men di bèrdat tin e parti ei i p'esei mes nos a bin ta tuma pasonan den nos propio presupuesto na promé lugá, kòrtando komo 70 mion florin den 2018 i tambe 50 i piku florin, mion florin den 2019, 2 aña siguí, i tambe nos tin un sèt di ahustenan pa yega na mihó efisiensia, mihó kòntròl, sòru pa florinnan ku nos ta wòrdu konfiá kuné ta wòrdu usá na manera korekto i ku resultadonan korekto. Esei ta algu ku kada 2 siman tambe nos ta revisá den Konseho di Minister pa asina ei sòru pa tin follow-up i ehekushon di esaki. E parti di aanwijzing pues, e kontenido di dje, nos no ta ku ta kuadra ku e proyekshonnan ku nos tin. Konkretamente, yega na un presupuesto balansá den 2019 ku ta nifiká un kòrtamentu di 120 piku mion florin den un tiru, simplemente no ta faktibel i lo tin konsekuensianan severo ku nos a laga kalkulá tambe dor di Banko Sentral. E otro ta e debe bieu ku nos mester rekobrá den periodo di 3 aña, ku segun nos kalkulashonnan nos mester 5 aña p'e. Mas importante ta kon nos ta bai logra solushon. I lokual nos a presentá i nos a buska, un bia mas, diálogo ku Hulanda pa wak kon nan por yuda nos, bo bisa, si mester fortalesé, scherp aan nos plannan, pero tambe konkretamente riba kada tema, sea ku technische bijstand, etc. Esei ta e kombersashon ku lo nos ta ke. Pero pa e ora ei, na mes momento, mara e solushon ei ku un instrukshon di parti di Konseho di Reino, simplemente pa nos no ta algu ku ta kuadra i p'esei nos a bisa nos ta bai wak kiko ta bai pasa ku e aanwijzing ei i di nos parti kaminda tin espasio pa kolaborá ku Hulanda i otro paisnan di Reino, nos lo sigui hasié. Siguiente pregunta, señor Hart. Ja, meneer Rhuggenaath, ik heb begrepen dat er een delegatie op ambtenarenniveau al vooruit is gereisd naar Nederland. Dat er een meeting heeft plaatsgevonden. Hoofd van de delegatie was Jomali Martis. Ja. Waarom hij en waarom niet iemand van het ministerie van Financiën? En wat is er bij die meeting fout gegaan? Waarom hij? Want hij is de, laat zeggen, de project leader, de voorzitter van het Project Management Organization dat de groeistrategie leidt. Waarom? Want er waren meer thema's dat besproken waren voor samenwerking, dus economische samenwerking. Onderwijs was besproken, ook een sociale agenda, woningbouw. Dus de thema's die besproken waren vorige week met Nederland waren breder dan alleen financiën. En er waren ook mensen van financiën aanwezig en mensen, laat zeggen, die onze minister van Financiën vertegenwoordigen. Die waren ook deel van de delegatie. En de tweede vraag was wat Wat er fout is gegaan naar ons inzien, want laat zeggen, we waren nog in bespreking, zelfs deze week nog via, laat zeggen, teleconference, over de inhoud van het akkoord. Ik moet zeggen, de inhoud van het akkoord was nog niet vastgesteld door de Raad van Ministers, dus het proces was nog gaande. Maar inmiddels werd het wel duidelijk dat Nederland, en ze hebben dat aangegeven per brief, dat er een aanwijzing komt op de agenda. En voor ons rijmen die twee dingen niet met elkaar. Dat is wat naar ons inzien fout is gegaan. Maar nogmaals, er is nog ruimte en als er ruimte is, dan kunnen we verder praten over samenwerking. Señor Manuel Diaz. Si. Señor Rhuggenaath, mirando e posishon di Hulanda i tambe hecho ku nan ke mara un kos n'e otro, esta e kolaborashon na un aanwijzing i konsekuensia di esei ku gobièrnu di Kòrsou a disidí ku no ta bai Hulanda mas bai negoshá. Esaki ta nifiká ku lo bin di parti di gobièrnu di Kòrsou un otro strategia pa atendé ku Hulanda, lo bin un kambio den e bisa lokual te ku awor aki a tabata normal den negoshashon ku Hulanda? No, no tin kambio. Nos, esaki ta den nos akuerdo di gobernashon tambe, ku nos bisa nos ta bai traha pa estrechá, fortalesé relashonnan ku paisnan den Reino. Trobe, no Hulanda so, pero tambe Aruba, Sint Maarten. Manera nos a bin ta hasi, tin diferente minister ku den nan área ya ta kolaborando. Por ehèmpel, tin diferente vierlandenoverleg, tin akuerdonan ku a wòrdu firmá resientemente, ta tin un di salubridat públiko. Tur esakinan mester sigui. I atrobe nos groeistrategie, nos strategia di kresementu ta duna diferente vários espasio pa nos traha ku gobièrnu hulandes, o sea otro institutonan òf NGOsnan òf sektor privá mes, si nos papia por ehèmpel konstrukshon di kas i bibienda. Ke men, na nos pareser esei ta sigui. Pa lokual ta e parti finansiero aki, nos ta pendiente pa wak kiko Konseho di Minister di Reino ta bai hasi ku e aanwijzing ei, i ta p'esei mi a splika awor ei ku pa nos ainda tin tempu i ainda tin espasio pa nos bai bèk na un diálogo ku ta konstruktivo i mas den un liña di kolaborashon riba un base igual. Ki mi ke men ku esei? Nos ta un pais den desaroyo, nos ta un outonomia yòn komo Kòrsou anto, pasobra nos a konosé outonomia naturalmente bou di Antias, i manera Premier Rutte mes a bisa na kuminsamentu di aña akinan na Bon Biní for Business Summit, ku e ke mira e paisnan krese den nan outonomia, den nan ekonomia, den nan bedrijvigheid, pa den Reino nos tin partnernan ku poko poko ta bira mas igual. Esei ta e espíritu ku nos ta kana i e kaminda tambe ku nos ta kana. I p'esei nos no ta mira kon un aanwijzing ta kuadra ku esei, pero di nos banda nos ta keda di focus riba e kaminda ku nos a bin ta kana, ku ta inkluí kolaborashon ku Reino i otronan. Germond Lima. Si, pa mi atrobe toch un tiki mas klarito loke ta dikon no ke bai Hulanda pa tuma e aanwijzing. Paso ora bo wak bek, bo ta kòrda riba temporada di, por ehèmpel, di Gerrit Schotte a bai, por ta no ke pasa den e mesun kos ku Gerrit a pasa den, ku el a bai Hulanda tuma e aanwijzing, esei bo san ta evitá dikon no ke bai. Anto si di bèrdat por trese kambio ainda ku nos no ta bai haña e aanwijzing ei, anto kiko ta e puntonan ku tin den e aanwijzing ku tin miedu di dje òf no ke? Anto si tin algu di haber ku minister tambe, tin un minister, algu di un minister ku no ke tambe den aanwijzing òf algu asina den e direkshon ei? Bon, esei ta manera un seis pregunta den unu. Laat mi splika asina aki. No tin nada di haber ku gobièrnunan anterior. Naturalmente nos ta siña for di eksperensianan. Nos ta siña tambe, por ehèmpel, kon e gobièrnunan anterior a atendé ku aanwijzing, pero mi ta kere komunidat tambe ta kòrda fresku den nan mente kiko e aanwijzing aki a nifiká pa nan i tambe den nos bo bisa ekonomia. Anto esei ta algu ku nos a bin ta splika gobièrnu na vários okashon ku pa nos aanwijzing no solamente ta un instrukshon bo bisa di Konseho di Minister di Reino pa ku un pais outónomo, e ta tambe wòrdu asosiá bo bisa ku doló, e ta wòrdu asosiá ku medidanan ku no a bo bisa sòru pa nos ekonomia krese i ta esei netamente ta lokual nos ke evitá. E no tin di aber ku niun minister spesífiko, e kontenido básikamente tin di aber ku tres punto. Unu, Ku nos mester balansá e presupuesto 2019 den un aña, siendo ku nos ta mira ku bo mester por lo ménos 2 aña pa esaki. Tambe e ta bisa ku nos mester paga e défisitnan di aña 2017 i 2018 den 3 aña, kaminda segun nos kálkulonan esaki no ta realístiko, nos los mester mas ku 3 aña pa esei i nos a mustra esaki den sifra. I nan no a kontestá ku sifra. Tambe tin un di tres komponente ku nos lo tin ku paga debenan ku tin na SVB i APC, kaminda, i esaki tambe nos a kompartiel ku CFT, kaminda APC i gobièrnu a drenta un areglo kaba pa lokual ta pago di debenan. Ke men di e aanwijzing su kontenido nos a duna nos reakshon riba dje di mes mas amplio, pero e no ta realístiko, e no ta kuadra ku realidat i pa nos no nesesario tampoko, pasobra nos tin un plan, nos a kompartí e plan, nos tin proyekshonnan finansiero kon nos ta bin rekobrá balansa, pero tambe e defisitnan bieu. I eigenlik nos mester un kombersashon ku Hulanda riba e kontenido ei i wak kon nan ke yuda. Si nan no ke yuda tambe, nos ta sigui pasobra nos tin nos propio responsabilidat. Señor Van Dam. Sí, Minister President, esaki ta un steek in de rug di Hulanda pasobra tabatin kombersashon pa hopi tempu. Meneer a bisa djamars pasá, Sekretario di Estado Knoops a bisa diferente bia, pa 2 luna i mei e ta riba mesa e instrukshon i awor djis promé ku bosnan ta bai Hulanda nan ta bin ku un kos asina. E ta sona, e ta parse niet netjes. Danki, señor. Bon, steek in de rug ta sona un poko pisá, mi a sintié tambe, pero laat mi pone asina aki, e posibilidat ku lo a bin un aanwijzing di mes no ta nada nobo. For di aña pasá, por ta promé ku esei mes, CFT tabata indiká ku nan lo por konsehá pa bini ku un aanwijzing. Aña pasá nos a yega na palabrashonnan i asta nan a bisa ku un aanwijzing na e momento ei no tabata nesesario mas. E palabrashonnan ei nos a kumpli ku nan kabalmente, esei tambe a bai den nos reakshon riba e konsepto ku ta riba mesa. I nos a sigui tuma diferente akshonnan, ahustenan, tantu den aparato gubernamental i tambe sierto sektornan, por ehèmpel e herstructurering di gastunan den gezondheidszorg ku Minister Camelia Römer ta kanando kuné, ke men nos por demonstrá ku echos kiko nos a hasi. I ta p'esei, apesar ku nos tambe ta rekonosé ku sierto di ahustenan aki nos por a introdusí nan muchu mas rápido, pero mirando e kapasidat ku nos tin, pero tambe mirando e reakshonnan ku nos a haña di komunidat, kombersashonnan ku Minister Gijsbertha a tene ku diferente stakeholder, inkluso sindikatonan, bedrijfsleven i sierto sektornan, por ehèmpel di sektor turístiko, a base di esei a pidi konseho na Banko Sentral. Banko Sentral a bisa nos kiko lo por ta un aserkamentu muchu mas responsabel kaminda bo ta tene kuenta ku impakto riba nos ekonomia, anto riba forsa di kompra. En todo kaso, nos no ke tuma pasonan ku ta frena kresementu di e ekonomia i generashon di empleo. I esei ta e diskushon ku nos mester tin riba maneho, riba echos i pues lo mi no yam'é un steek in de rug, pero kisas un konflikto di vishon. Ultimo pregunta pa tardi, señor Sulvaran. Ruggenaath, mi puntra bo bia pasá e pregunta ku mi ta bolbe puntra atrobe. Mi ta duda seriamente riba boso desishonnan pa stimulá ekonomia. Dikon? Si mi wak Curaçao Development Institute na 2016, segun mi a duna for di meo 5 mion, Finansias a duna 5 mion, mi no sa ke esei ta ainda, pero komo ta ainda ta evaluando pa sigui ingasá den Curaçao Development Institute. Si mi kue Stichting Economische Ontwikkeling, nos ta papiando di 20 mion ku a repartí te ku febrüari 2019 na Korpodeko. I a traspasá kasi 45 mion mas di bolsa di fiansa na Korpodeko. Si nos konta tur, ora bo, si bo bende e bolsa di fiansa ei na bankonan privá, kalkulá 70, 80 mion ei ku toch por bai, laga nos bisa, mas ku un parti por bai gewone dienst kaminda por aliviá e preshon ku CFT. Ah, si. Bo ta eens ku mi ku e eskoho ta robes òf bo ta bisa ku e dos no tin ku wak separá? Danki pa e pregunta. Bo sa hopi be ta bon pa nos wak bek i analisá. Na promé lugá i ta algu ku komo Minister di Desaroyo Ekonómiko nos a kana un kaminda i ku konseho ku nos a risibí di Banko Mundial tambe pa strukturá mas mihó nos asina yamá development financial. Un di e puntonan ta ku nos tin diferente instituto. Nos tin SEO, nos tin OPNA, nos tin Korpodeko, nos tin CDI i dor ku bo ta asina versplinter den bo propio institutonan bo no por bini bo por bisa ku un maneho harmonisá, un maneho kla pa lokual ta bo development financing i tambe e sènnan ku bo tin ta repartí i ta wòrdu remanehá dor di diferente instituto i no solamente esei, e overhead tambe ku esaki ta kosa. Biniendo bèk na e diskushon, bèrdat esaki ta kosnan ku nos tin ku wak, entre otro overhead den fundashonnan, diferente instituto ku ta hasi mesun trabou kon pa konsolidá nan. P'esei seo ta un di nan ku ya a tuma i paso seo tabata kompartí tambe ku Sint Maarten komo parti di e boedelscheiding, esei ta den likuidatsi. Ke men di e sènnan di seo mester a bai un instituto ku tin un tarea similar, den kaso aki a skohe Korpodeko, for di e sènnan ei a finansiá òf a komprometé finansiamentu pa entre otro proyektonan di hotèl. Komo tal ku Korpodeko lo por tuma mas riesgo ku un banko komersial. Un banko komersial tin un otro regimen di, bo bisa di riesgo, tin otro regimen di supervishon di Banko Sentral i pues kaminda mester a bin risiko kapital pa hasi finansiamentu di e totalidat posibel, Korpodeko ta tin e instrumento ei. Den kuadro di groeistrategie ta trahando hunto ku RVO i Invest NL pa strukturá esaki i pa bin ku instrumentonan. Por ehèmpel un di e instrumento ta pa duna sierto garantianan targeted ku ta hasi posibel pa sierto empresario òf sierto kompania ku tin ku hasi invershonnan por yega na finansiamentu seka netamente bankonan komersial òf fondonan di penshun. Dus, lokual mi bisa ta bon pa analisá, mi ta kere ku lo nos por a hasié mas mihó sigur si nos ta tin un maneho delineá i un instituto ku ta un bo bisa development institute pa gobièrnu, esei nos no tin ainda i p'esei nos ta sigui para pa konsolidá. Pero p'eseinan di seo Lo a bai Korpodeko den un fondo di gobièrnu, ke men no ta Korpodeko ta tuma e desishonnan, ta a base di konseho di Korpodeko, gobièrnu ta tuma e desishonnan unda e loke hinka e kapital ei, sea ta pa finansiá dòk òf ta pa finansiá proyektonan di hotèl segun nos maneho di desaroyo ekonómiko. Pero ta algu ku nos tin ku sigui evaluá esei. Masha danki señor Prome Minister. Nos a yega na final di e rueda di prensa aki y prome ku nos clausurere mi ke duna tòg un ultimo palabra na señor Rhuggenaath. No, atrobe danki pa bini. Nos lo tin un encuentro otro siman atrobe ku por ta nos lo por duna mas informashon. Un bia mas kòrda ku nos tin un plan. Gobièrnu awor aki ta bai konsolidá E plan aki den un plan di ehekushon pa asina ei bo bisa apesar ku kisas nos tin ku prepará pa un aanwijzing, nos sigui kana e kaminda pa kresementu. Danki señor ministro. Danki na tur aki presente en pasa un bon atardi.